Hello. Hello. How you doing? Yo. I play Rec Room. No czekajcie, jak się łazi? Będę kliknąć paintball. A, tak, dobra. Blimey, hello, what you doing? You washing your hands? Hi there, I don't know. Have you ever tried to play VR while sitting on the floor? Okay. Especially if you don't wear any pants. Hello, what do you want? Like, Why are you on the ground? have you Why ever tried playing VR on the ground? Why are you bowing before me? What do you want to do with me? I'm bending my knees to you, my lord. Okay. I'm bending my knees to you, my lord. Ow! It still hurts. It hurts. Sorry. Let me Dobra, show you mogę a w trick. pingla. You wanna see a trick? What is the trick? Give me one more. Give me one more of these. Oh, it's right next to you. It's right here. Yeah, you're welcome. Right. Look. Good. Look at this. No. What? Look at this thing. Look. No, right. Sad. Aha. Ale nie, to chyba wybrałem? Czy nie? Oh, that's cool, bro. Aha, to mapy są. I got a message. Clear cut. I będziesz z ludźmi grać w paintball i poczujesz dopiero jak możesz się za przeszkodami chować, wychylać. You've created an invite-only session. To jest blok wy. Invite your friends to get started. Wybrałeś konkretną mapę. Nie, nic nie stało. Przepraszam. Przez to, że wybrałeś konkretną mapę, będzie ci ciężej złapać. Weź jeszcze raz na zegarek No. i weź painta w paintballa, ale tak jakby random mapa, żeby jakakolwiek mapa, pierwsze z lewej, random. To ci wróci z lobby. Dobra. Czekaj, wejdź se tu. Co tu? Czekaj, bo mi się Tu kabel... jesteś na środku. Spoko. Dobra. Paintball Quarry. Fuse Logic. Hello! Game on! High five! Capture the flag. Capture the flag. Co, my gramy bez broni? A nie mam! A, dobra, sorry, nie ogarnąłem kuwety. Normalnie możesz tak wyjść sobie na krawędź i tu się wychylić, to jest bardzo fajne. Ale jaja, ty! A mogę też kucnąć, nie? Normalnie. Czekajcie. Tu jest tarcza chyba po lewej stronie. Ale... Aha, taki bajek. Haha! Dobra, co tam? Jak to wydupczyć? Ja. Tam bloka by Tu ktoś w ogóle jeszcze jest oprócz tego gościa? A, tam coś jest. Czekajcie. Bo muszę... A, tam jest chyba kładka. Red flag taken. Nie, kurde, nie tutaj. Jak tam wejść? Gdzie? Nie ma kładki. Red flag dropped. A jak się powiedzieć, to jak się boisz, że coś kupisz, No. to jak się zbliżasz do krawędzi, Red flag taken. Red flag No widzę je, dropped. no. to jest siatka taka. No jest. Dobra. Red flag returned. Kurde. Green flag taken. Aha, i muszę teraz wrócić z nią.
Oh, dropped. you are hit by Blue Jokowi. flag returned. Aha. Tu jest chyba. A to jest nasz. Czekajcie, gdzie jest ta flaga? A tam! Snajperka tam była. Tam była, no okej. Blue flag taken. Mamy flagę. Tu jest coś, a nie, to jest shotgun. Ale mam zajętą rękę. To jest casting punkt do oddawania. Mamy. Red flag returned. Ah! Blue flag dropped. No. Co? What should we play? You wanna play old? Tam grałem w bilard. How do we play this? Hey, fake naughty. Hey, do you see me? Hello? Come play ping pong. Woohoo. You. Głupi. Sam se pogram. Hello, CJ Monkey. Do you want to G'day. play? Sure. We'll give it a Okay. try. Dude, the table seems a bit low. You've got the ball. I don't know where the ball is. I don't know where the ball is either. What you doing with those cards, mate? Hi, family. Oh, I got the card over there, from over there. Ouch. Oh, there's the ball over there. How could it get over there? Ready? Ready, steady, Two. go. One. Nice. Done. This is Where did is it going go? weirdly. Number 8. It's your luck. That seems This to is be your more luck. difficult actually than in real life. Yeah. 6. This is your luck. That wasn't the best one. I family, could you pick the ball, please? Wait, here. Thanks. Wait, I'm gonna give it straight over to. Thanks a lot. Alright, so my turn. Okay. 1 point for Funkio. Is that how you spell it? That was quick. Yeah. So, Where'd the ball this go? is odd. It's behind you, next to this girl over Oh. there. Oh, yes. How did it get that far? Somebody must have hit it hard. Oh, that was too powerful. Whoops, I just hit a wall. Yep. Alright, hey family, do you want to play? Because I'm going to do some different activities. I'm not really good at doing this, so no. Alright, so CJ Monkey, thanks for the game. I'm going to Yeah, do thanks, some mate. different activities. Sounds good. Hey, fake nutty, what you doing? Idziemy się napić. Okay, go.
Ty możesz tu pranki Sing a song. No, this is meant to be. Mam dziuraty kubek. Jo, to dupia. Guess the word. Mogę wziąć stołek. A, mogę siednąć na stołku. Go for it. Co, kręcimy homemade'a? It's something you look into the sky. Outdoor See the behind the stars. bar. Dobra. Telescope. Nicely done. Now what's the next card? Nicely Co jest? described. Nie, bo przy tym... Something I like. Kawałek się... And you usually have it on hot dogs. Tracisz poczucie, gdzie jesteś na pół... Some, Ja w ogóle nie mam ketchup. poczucia. Hi girl, how you doing? Brett! Hi, fine, thanks. It's somewhere that I don't- starts with United. What you painting there? Oh, United thanks. States. Perfecto. You're welcome. I can't take it. Something that Okay. you always use to ride your horse. Chyba Salad. wiem co namaluję. Perfecto. Some Well, your audio's just cut out there. I can't hear you. Hey, do you see? That's for you. I've painted a heart for Oh. you. It's. What is You it? know, that one is not for you. That one is just because I'm stupid. And as a best thing to be painted by a boy. Now I think it should be smiling. Like this. Do you like it? A happy penis. Yes. A happy penis. It sucks. Mm. Oh no, sorry, I'm so sorry. Oh no, I'm gonna fix it. Ah. Smile. Dobra. O, Smile. ups. You're on camera. Hi. Hey. Hey. Tamten poszedł do niej Yeah, kamery. can I draw something? Z bokol. Black. This will do. Niklaus wie jak zarywać, kurde bele. Powiem wam, bytomska szkoła. Idzie się siednąć? Ja, znaczy musisz, tak jakby się przeteleportować. Prezes. My table's in way. Nie mam kim zarządzać. To jest zbytniejsza firma. Jak te karty wyglądają, zobacz. A kaj są karty? Tam jest stół taki, a tam jest w ogóle scena i tam w kalabury grają. To jest akurat fajne, zobacz se. Tam idź i jest pojemnik z tymi, tak jak The school again? tam śpiewa. yes. Pojemnik z kartkami, jakbyś miał, w ogóle to jest Yes, super, I'm back. więcej osób miało. Yeah. Now where does it? No podejdź z drugiej strony, tak jakby. Bierzesz kartkę, bierz ją, no. Na przykład musisz, A! Czaję. Cake. Co on robi? bo jest takie narzędzie właśnie, bo jest No, tak, albo I just pokazujesz started. włosami, Aha. albo właśnie malujesz i to jest takie narzędzie do malowania jakby. No spokojnie, no szkoda, że jest mało ludzi. A tu idzie... Aha, tu się A teraz jest? wyłazi? Ja, Park. więcej ludzi, wejdź tam, to jest ten scena. I'm terrible. Aha. Tam jest rozpierdol. Ale zobacz w ogóle lewą ręką, jakbyś chciał ludzie zasłonić, tak jakby. Wtedy masz minutę. Tak? No, A, faktycznie. Draco Juice, what you doing? What you reading? Hey, who wants to go to? Okay. Guest. W Pingla już my grali. Jestem w stole. tu jakiś napój w automacie. Za tobą.
Hello, Green Salty. What you doing? Why you shooting me? Taki shimmy, Sasha Buridana. Aha. Zdupione. Ej, weź te szczałki i idź komuś gotowy. Mogę więcej wziąć? No dwie, do lewej i prawej. Aha, one tak wypadną. A, dwie wziąłem. Gosh, I just did a bottle flip. Gdzie on jest? I did. Hello, catch that one. Please take it out of my head. That hurts. That really hurts. Ouch. Hey. Hey! Somebody wanna play Golden Trophy? Tam są schody chyba jakieś. Ale stąd możesz przez barierkę. Chciałem kwiatka wziąć. A możesz sobie sam, patrz, weź sobie pograj. No. To jest ten, że sam będziesz A! strzela. I na piłka gdzieś musisz zobaczyć, gdzieś leży piłka. To nie tu albo... Na tym po prawej na pewno. No way. Dus met die players laten zien. A tu, o, tu są. Okej, to jest taki trochę ping-pongowy onanizm. Engels. En je bent heel snel geneigd nou om door de bal heen te lopen. Dobrze wyszło. Hello, can you hear me? Hello? Hello, can you hear me? Yes, I can hear you. Yeah. And now? Ja. Okay, thanks. Ja, dus voor mij zijn het allemaal andere mensen. A co to jest? A, to jest frisbee. Hey, you down there. Catch. Adaś. Tym do kosza. Nie, ale na prawo od kosza jest kosz taki. A, dobra. Adaś. No. Olmens. A to jest takie głupie wrażenie. Ja się chciałem oprzeć na tym. Co? A ja już się z tego. Baba, No follow me. ktoś A odbijasz? po polsku coś gadał. Follow me. Alright. Nie, to młody synek chyba gadał coś. Nee. Baba, where are you? Bled. A ja mam szczałkę. Bled. Idź na kosza. In elkaar moet zijn. Baba. You know, I'll invite you. Alright. Nou, natuurlijk eigenlijk alleen maar leuk als je ook een beetje met jezelf kan verkennen of zo, weet je wel. Ja Adaś, Adaś. I nie... That's it. Adaś. Adaś, łobiot. A gdzie ty jesteś? Tu jestem. Trzymam piłkę do kosza. Ja, voor mij is het een nieuwjaar. Do you want some music? I want a dollar. It doesn't work. Ja. Maar goed, er is nog 12 te doen, dus ik kan ik Give me your money. Give me yours. Okay, you won. Move.
move forward. You wanna play some quest? You already dressed like quest. Ja, ziet er mooi Co uit. to jest? Hé, kijk, ik kan je eentje oefenen. Wow. You wanna play Golden Trophy? Alright. Hold on. Na lewo. Moeilijker dan het echt. Nigdy nie byłem dobry w kosza. Het is wel fijn dat je dingen van afstand kunt grabben. To ja jestem. Dobra, bo zostawię część i chcę, tu gdzieś jest, nie trzeba nigdzie przez drzwi przechodzić, No. gdzie jest sala gimnastyczna. A ja go nie widzę. Ja nie widzę nikogo. Tam jest. To jest dwutaktu by trzeba było rzucić. To widzę kogoś. Hallo. Ik denk veel mensen met een performance hebben kaart. Ah. To jest trudniejsze jak w życiu. Prawie że. To jest parę osób. Oho. Bezbek. Although. No! Przeniosą mnie gdzieś. Dobra, styknie, bo ja już mam dość.